Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, sika magayam ti masabat ko. O naklakit din no nayaw awan a tao ija iigit ti baybay. Anya? Ay una yan talaguyaw kamatan. Katpud no mata. Kita ang manday talangam. Ha? Uno, awan sarmeng ija balayaw. Anya? Among ka di? Manipod ubingak aging ga ita a 35 ti tawin kon. Si kalaang tinakita kanapuutak abakla aduoy. Ha? Amin nga min anakita ken amok abakla ket nadalos da kitaan. Saan akas ken ka kasla nagapu ija dalikan. Anya? Naguyaw mo tan, ti awalan ba in amiya nung kasta ti imbaganakan ka? Ay, wan nga Rod. Ada nga min rugit na, di kawis ko. Idi nagsabat kami. Kaputa na panak nga ron nagugas iti carrots, ijay trading post. Ay, nakauy-uyaw day jay amiya. Anya nga tati ikarkarit na ah. Tsaka man mo. Nakauyaw. Ibagana pa'y ado uyak ka no. Dooy, Tugyot. anya? Imbaganakan ka ti kasta? Katway. Imbagana mo't lang, iti nagsabat kami. Aniya? Ay, nako. No syakla tinang ibagana iti kasta. Tinibab ko adi na oras. Kita tanto Wan, tibabam. Maruwam iti kasjay nga aramid na. Ay, nanggigil ako. Nasaya ata nagsabat ta. Sika, Anton nga asawa ni Mia, anak uyaw. Ha? Ibagaklakan ka ah. Bagbagaam ko mati asawam. Saan akas jay ti aramiden? Mabit lang. Anyat ka't mo asawan? Naa, apay, saan mo nga akong ti aramid jay asawa? Nakauy-uyaw ni Mia. Amin matlaangan ang masabat na, kat uyawon na. Anya? Agasam man ti pananguy-uyaw na kinibakla. Imbaga na ka no, akasla tao ija igid ti baybay, gapo iti langana. Anya? Natural amarugitan, tanapan kat nga ron nakitangdan. Ngamday asawam anak uyaw, anya kuma. Ay, kaso na ka di. Nala, pasensya kay kuman. Di ka madanagan, tabagbagak ta asawak, Raisa. Anya? Kasta timbaga day jay aray sa ken kalakay? Kadunungan na nga min jigayim na aduoy. Bakla pa'y matngarod. Anya ka din detang ibagbagam si Camilla. Nakababay mo deta pa naguy-uyaw mo ah. Ha? Ay, saan ko nga uyaw day jay abaklakit? Ibagbagakla ang matipod no. Anya? Nagpadaan da adwa iti day jay aray sa? Bakit? Siyak ti may babay ni ti detang aramidem. Naimbag kumamag, ano si kalaang ti pangibagaan da? Saan may tapati siya nga asawa mo? Basta, dugyot akitaan ti rupa de dya abakla, agraman de dya araysa. Kaslada na tulad de dya kapupo or abantay. Anya? Kaslabado da iti Lunes kat agingga pa iti Biyernes. Ay naapo, si kamanan? Anya? Naggapuam alubong, takas na tilangam. Hay, aguyaw ka man ako nakon. Siyempre, nagapuang kiji trading post, ano pa nagugas iti carrots. Apay nga, anyat pa ikot mo. Awan matkit day, nakakatawa lang amin iti langam. Siguro, awanon may sang mo anya, isungan anusam ti kasta trabaho. Anya? Tinaklatultuladan. Kitaan man tilangak, nadalos akitaan, kumpara iti langam. Ew!
Uray kasta kumamat ti trabaho maka. Rumbang kumaanadalos tamat ti langam. Saan ka takasta? Kaslasik ka ti kadudugyo ta na bakla dito'y lubong. Nasabat ko ni bakla itay. Kinatawa ak mananay iti kasta unay. Anya? Masigurado nga gipulong mananday dya ken ni Raisa gayem na. Kat ibagan tumanan ni Raisa ken ka. Ay, unay kan bakit? Nagalas sa talaga to galim. Imbagak matken ka saan ko nga uyawan. Ibagbagak laang tipod no. Sana ya? Ay, nako. No addan tumanan ibagaken ka day dya Raisa. Ibagam kanyak. Tasyak ti makalaban na. Ay na, nakauyaw ni Mia. Kawam mo, trabaho na. Wan nga rod, nana. Amin mo tan asaan arumbang nga uyawan kat uyawan na. Ay, naimbag ka ni bakla. Tamo na ti ang trabaho. Saan man alaang-laangan ni Mia dagiti agugugas iti carrots. Tado ti bimak ng akas jay ti trabaho da. Jakman amo iti dayjay amiya, nana. No apay akas tauna iti pananguy-uyaw na kinibakla. Isuki di at awang panuno na. Nadiskarte di bakla. Amo na nga agsapol iti pagbiag na. Ni Mia ngay kuma. Umayladay jay ababay dito'y tersenak. Taguyaw-uyaw ta pagsasawak ko na tumad. Karurod ko man nagitikas ken kwa na. Aywan anana. Bagbagaan nyo man. Barang da kayo ti denggan na. Taadayo anatataangan kayo. Ay, una yung tikas to'y abiyag. Awan manan si daan. Oh, apay mas daw ka. Kat awan mo na talaga ti si Dag. Itay payagsapa. Anya kalaki din na ya. Ay na, una yung tikas to'y. Inak man langan ijiterse na ni bakit saling. Inak pa'y lang umutang iti masida. Anya, mapan ka manin umutang ko na. Kat adapay lang ti utang mo dyan. Katanya ko ma, saan kumat nga itarayan? Bayadak ba't lang? Una yan. Makamuka. Lay tati bagbakin ka. Di ka kami nagtrabaho. Tapno at dalat tay gatang mo. Di ka lamang namnamay ti sweldo. Ay na, nagadumanan nga ibagbagam si Kanton. Naimbag kumamot no saan ka ang makipangan iti mapan ko utangan. Salpag ka. Anya? Di ta ka man langan. Anya, umay ka manan umutang ko na Mia. Ay, wan ko manana. Sige matan ah. Ay na, una yan. Nagatidog pa iladay to'y listam dito'y. Alamat tan anana. Sana bali, bayadak tumatlaang. Saan kumat nga itarayan kat? Ay, uray may sa kilo lang akar ni ti baboy nana. Kan nayunan nyo matan ay tinatang. Anya, kan may sapay apak gayam anapkin nana. Day talaang, awanan. Ay, kan nagadawn. Alaki din anana. Bayadak matlaang into no may alawas. Apag isuntong agswildo nila kay ko. Naibagman tayo may ka dito tersenak bakla. Wantata, ilakwanak man iti 2 kilo chicken meat. Ken, payadak mo tan dyan ang surok asang gasot ng utang ko. Kasta, tiket ko. Agbayad ti utang na, urasan asisingsingiran. Ang lalaki din na tata. Awan pa'y mo tinapuutang ang utang ko dito. Yadyak binayadan ang tagos. Huwag makidiya. Tay dyaman na miyak ipagbagak. Dyaman lang mapalabasan. Nagatidog na tulistan na dito. Anya? Ni Mia. Ado utang na dito eh. Kiwan. Iso, ti kanakkilan ti utang. Intungkwan, isurat ko tinagan na dito sango ti tersena. Tapno lablabsan ti ano at tao. Anya? Lamin anok mutay na sining-singay. Yung tiyak kaya. Isupay tataganas na makaugay tawa ng bayad. Anya? Naglasto nagsasao. Kan nakauyaw-uyaw. Ngam di magmakabayad ito utang na. Kiwan. Iso ko yung turo. Makitam. Wano masalaw mo dito. Pakimbagaman ng magbayad ito utang na dito. Nung saan? Ibarangay ka.
Lastog na amin alastog. Ngam di mat gaya makabayad iti utang na. Ti awanan bain amiya. Wan nga ron, masabat ko ladaya babae. Iba ba? Maruwam ko naktumat. Hay, nalabis ti pa nagsasauna ken panaguyaw na. Ngam di namat kita, hindi bagina. Ay, uray kastuyang lang. Uray kastuy tila uyawan na. At least, makaturuga kiti nasayaat no iti rabi Kaputawan ti utang ko pampanunuta kakaskin kwa na. Kat ibagam kan ko na ano agrana kayo. Barang maamiris na asan anasaya at yar aramidan na kan ka. Ibaga ka talaga, Mare. Ay, naimbag ta nakita ka ang taon. Nana, Ibagam man ka ni baka mo. Nga umay na mabayadan ti utang na dito. Nabayag mo tayo. anya. Kasadumat din ti tirsenak, no? Kastalatan ti araramidan na. Basi lang arudan ti maganganan siya. Nagbayag pa ang mga bayad iti utang na. Di kagdanag, Nana. Ibagak abama na makaawid ak. Sa pa'y singiran, katiso pa'y tadaganas ng agungan. Nga may dito'y nga umututang. Nakasingsing pa at sakit agpakpakaasi pa'y. Nana, Ibagam nga umayag bayad. Tano saan? Isurat ko tinagan na dito'y sangot ti tersenak. Kantigatan ti utang na. Maruam mitan. Unay mitan tayo siya bakit? ne. Si Kapay ito ti makapungtot. Kunamat lano nagdakkel agat at ti utang ko iji nagbasit at tersena na. Just kikit di. Anya. Si ka lang arudan din nakautang. Ngam kastakid din ti panagsasaom. Unay ka matay. Kunam malano milyonis ti utang ko kenkwanan. Anya. At dala kwartak tamapan ko bayadan ti utang ko kenkwana. Ta isipat ko iti rupa na. Just kaya bakit? Awanan ka matan iti bain, Mia. Imbes ang mapan ka makisarita iti nasaya. Yung kastakid din ti bagbagam. Mangibabayin ka ti kastang arabid mo. Anya? Tapno mo man niya. Saan lang ani bakit saling tinakaibaga kanya kiti dayta? Uray ni Tata Bursyo. Imbaga na kanya amapan mo bayadan ti utang mo ijay. Anya? Kan saan la dayta? Uray ni Maridoro. Imbaga na matlaang nga adda utang mo ijay anapkin. Mangibabayin ka. Ne, kunaklakid din na di tersena nila kay Bursyo tinakautangan ni Mia. Ura magagaan dito'y nana. Ay, kawan! Ni Mia, di ka tinungan iti listan dito'y tersenak. Anya? No saan pa'y nga umayag bayad? Talaga nga isurat kong tinagan na dito'y sangot ti tersenak. Isurat ko tinagan na kanumanaw, ti utang na. Wala. Baring agbayin kit umay mo tinagbayan. Ay, kano agbay na? Dayjay apuskul ti rupa na. Uray pabay nam kat saan nagbayin. Sa bagay magkindi Into lang na ti kinapuskol ti rupa na ti tsaske. Ay, makapapungtot ti kasi nga ugalay. Uyawan namin ang makita na ngam di mga rod makabayad iti utang na. Oy, nasaya ka nagranata si ka anak uyaw. Ha? Ang mga no saan ka nga aware, iti mapaspasama kita glawlaw mo. Anya? Kahit ko lang ay bagakyan ka, anak kalista tinagan mo isango ti tersena ni Bakat Saling. Anya? Uyawan na ka nakalugrugi ti bandok, nga gap-gapoy ti trading post, nga gugugas ti carrots. Ngam ti utang mo, di mo mabayadan. Anya ka din day tangay magbagam? Kunwari ka pa. Ah? Ala, inka ni tersena ni Bakat Saling. Inka bayadan ti utang mo, tapos saan apaglalabsan na kiti tao dyan nagdaklanagan mo yan. Anya? Ay unay kamutan nana. Bayadak mo't kat ti utang ko. Anya? Saan kumot nga itarayan? Tapno mapan nyo isurat dito isango ti tersena nyo tinagan ko. Sapay kat nagdakkel. Ay!
Saan ka ngagsaw iti kasta? Kaputa manumeten adaras anak isarita ken ka iti nasayaat. Nga umay kag bayad iti utang mo. Ngam sikapay ti adaganas na ngagungayt. Anya? Ay, daytoy lagayam tiwagas ko. Tapno umay kag bayad. Ala, husto na. Manipod ita, aging gat-inggana. Saan akon nga umay umut-utang ken gumatgatang dito'y tersenam. Salpagkit de. Nagbasit nga utang ko ngam imbabay nakmatan iti kastaunay. Ay na, nagtangsitan. Ay na wow, nagmayat at tapisan. Anya ko na? Nabayada mong ti utang mo kini bakit saling? Wen lakay, apay ka de. Saan lang ani bakit saling tinangisurat itinagan mo iya sango ti tersena na? Anya? Inka iya tersena ni Tata Bursyo. Nagdakkel iya nakasurat anagan mo iya sango ti tersena na. Anya? Saan ka man nga anya dita? Mapan ka gidin. Inka bayada din. Mangibabain kang asawa. Unay mo tanday dya alakay. Nagpadaan da ka ni bakit saling asan ang makauray. Anya, tas sika pa iti talaga anat tangsit. Kat sika lang aruden tinakautang. Ay, Day tanga ugalim ti makapaasar ka. Sika tinatangsit. Nga awan mo ti itang tangsit mo. Kita man lagi dyo uyawam. Nangro na kinibakla. Awan na pulos ti utang na. Apaka ibabay na. Gaputan nagagat amapan makipurdiya. anya? San akasking ka? Nakauyaw ka? Adumot ti utang mo nga uray la maipaspaskil tinagan mo iti sangwanan dagiti tersena. Tsaski ka nga asawa. Ay nawaw! Liklikam ti aguyaw, no awan met pakakitaan. Agagat kakitdi, tapno adala mutem, kan ada ibayad mo iti utang mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.